Yang ulôn tuan hormati bandum para santriwan dan santriwati, yang ulôn tuan hormati mandum gurée-gurée nyang na inoe di dayah nyang mulia nyoe, nyang geutanyoe muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, dan mandum para pemuda, tokoh-tokoh pemuda, hadirin muslimin muslimat, mandum masyarakat, para pencinta ilmu agama, para muhibbin muhibbin liwasiati Rasulillah nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe dan yang sangat-sangat kita muliakan, yaitu para yatim piatu beserta keluarganya, beserta bunda dan ayahnya yang telah mengizinkan aneuk-aneuk ureuëng nyan geubi idin siat keu geutanyoe untuk tabersalaman dengan awaknyoe, leubeh-leubeh bak tasambot buleuen suci Ramadan, dan apalagi ini adalah titik-titik terakhir, hari-hari terakhir, malam-malam terakhir daripada bulan Sya'ban yang sangat dimuliakan lé Allah. Bahkan Sya'ban itu dinamai dengan bulannya Rasulullah. Artinya, meunyoe teukeudi taingat keu buleuen Sya'ban, gelarannya adalah Syahrun Nabi, buleuen Nabi. Buleuen tameuseulaweuet, makna jih buleuen taistighfar. Óh lheueh nyan, saboh teuk, andai kata, siat treuk lôn treun, lôn lakée izin bak droeneuh, tameudoa bak Allah, perpisahan geutanyoe beuna dalam rahmat, maunah, penjagaan Allah. Andai kata geutanyoe berpisah, beuberpisah dalam ridha Allah. Meureumpok tanyoe malam nyoe beumeureumpok Nabi Rahmat, putra rahmat jih, bersilaturahmi antar sesama orang yang beriman. Ini adalah rahmat dan keampunan dari Allah. Tawoe siat treuk u rumoh droe maséng-maséng, maka tamohon bak Allah, beuneujaga lé Allah Taala geutanyoe, beuék tasambong ukhuwah imaniyah, ukhuwah Islamiyah di antara sesama umat Nabi Muhammad nyang mantong na meusapat-sapat di dunia nyoe, dan beuneujaga tanyoe lé Allah dengan penjagaan yang tidak terjerumus dalam dosa-dosa. Bandum tanyoe na salah dengan Allah. Siapapun kita, kita punya salah, kita punya dosa. Rayeuk dan ubit dosa nyang tanyoe peubuet, hanya droe geutanyoe nyang tu'oh, hanya droe geutanyoe nyang teupeue. Tateupeue dosa nyan rayeuk ngon ubit, baru tateupeue dosa nyang tanyoe peubuet rayeuk ngon ubit, nyan lheueh tajak beuet teungku baru muphom. Nyang keujeuet, lé Ibnu Mas'ud, beliau óh watée mata uroe ka dilôb, ka tinggai bacut treuk, meunyoe teukeudi, puna ni dalam istilah ghurub. Ghurub bisyamsi, matahari lagi sedang tenggelam. Ibnu Mas'ud neuduek neukalon keu keudeh u arah mata uroe lôb. Nyan tieb-tieb uroe lagée nyan. Ka bertahun-tahun, puluhan tahun sudah beliau lakukan demikian dalam keadaan bertafakur. Watée geukalon mata uroe ka ilôb, keuneuk seumah mata uroe, bék salah muphom treuk. Pakon manggak ngieng mata uroe lôb. Beliau lagi meratapi nasib. Beliau lagi meratapi jiwanya. Beliau lagi memperbaiki keadaan posisinya di dunia yang dari ke hari makin dekat dengan kematian. Meunan cit tanyoe. Hana panyang umu lam donya nyoe, nyang na meutamah baneuk. Jadi, terkadang-kadang suara Ibnu Mas'ud terdengarkan oleh orang lain. Soe nyang deungoe, biasa nyang deungoe haba gobnyan nyan, hana sadar gobnyan sadar. Tetapi biasa ie mata tok nyang geukalon lé ureuëng meuléng-léng. Ie mata tijôh tieb seupôt. Tieb seupôt rhot ie mata nyan. Adakah menyesali telah hilangnya hari, datangnya malam? Tidak. Hana pernah, ya. Kon gobnyan weueh geuhan geureumpok keureuja, peue cit. Terdengar dengan ucapan gobnyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, tiada yang paling aku sesali hari ini, ya Allah. Tiada yang paling tersakiti perasaanku, ya Allah, kecuali kejadian yang beginilah yang selalu aku takuti. Sehingga setiap aku melihat matahari terbenam, aku membayangkan akulah yang masuk di dalam alam kuburan." Mata uroe ilôb Teungku, singoh beungoh teubiet lom, meunan cit lé geutanyoe. Talôb lam uroe, hana treb lheueh nyan akan tateubiet lom bak uroe kiamat. Neukheun lé Ibnu Mas'ud, "Ya Allah, berbeza antara daku dengan matahari itu. Mata uroe ilôb, ih hana penyesalan, hana kedengkian, karena dia adalah makhluk yang tak punya perasaan. Lôn, ya Allah, hana sama ngon mata uroe. Mata uroe lewat, hana masalah sapeue deungon droen, ya Allah. Sedangkan detik, menit, jam, hari, malam yang aku lewatkan, aku sia-siakan, ya Allah, dengan segala macam perbuatan dosa bermaksiat kepada-Mu." Tanyoe na pernah takheun ata nyan? Hana, Teungku, meutingat teutab. Hana terbayang pih tanyoe peue. Maka penyesalan yang sangat beliau sesali, hari-hari yang beliau lalui, berlalu begitu saja neupeugah keu droeneuh. Padahai beliau itu adalah perawinya hadis Rasulillah. Beliau itu adalah orang hebat, ulama besar. Gobnyan weueh geuh. Umu gobnyan nyang ka lewat, na minét nyang tersia-siakan, pakon hana geupakée untuk ibadat. Pakon geuteujeuet kheun lagée nyan? Karena beliau punya ilmu. Lé geutanyoe hana meunyeusal. Maka mandum geutanyoe na salah. Mandum tanyoe na dosa nyang ka talakukan kepada Allah. Sering-seringlah meratapi diri. Sering-seringlah lé geutanyoe takalon kepada generasi teuh. Artinya aneuk geutanyoe nyang karab habéh umu-umu teuma bak tapeutimang aneuk meutuwah nyan. Ru darah beukah asoe bak tapeutrok jih keunoe u donya. Mak ngon yah sadub hék. Walaupun terkadang-kadang ureuëng sering geupeugah, mak lah nyang paleng hék. Mak geukandong aneuk 9 buleuen, sedangkan ayah geukandong aneuk kon meubuleuen-buleuen. Sepanjang usianya, ayah itu, ayah selalu mengandungi anaknya di kepalanya, di hatinya. Sabab dalam até yah mandum ayah, walaupun gobnyan hana mampu, keupingin ayah aneuk beuleubeh gét udeb daripada udeb gobnyan. Ayah teuh, ayah nyang na iman, ayah nyang na Islam. Seumoga ayah-ayah model nyan, mak-mak nyang model nyan, nyoe keuh geutanyoe-geutanyoe nyang hadir nibak malam nyoe. Terbukti memang geutanyoe nyoe adalah ureuëng nyang sayang kepada generasi, sayang kepada diri. Pat tateupeue kon tajak vonis tanyoe ureuëng gét. Karena tateupeue droe teuh brok, makanya lé geutanyoe tatueng watée geujok dayah lé nyang mulia ureuëng syik geutanyoe, mursyid geutanyoe, Abu di Paya Pasi. Abu lam kalut, geutanyoe mantong tawé-wé luwa. Bak buleuen Rajab, Abu ka neutamong dalam kalut. Óh watée takalon hana minét nyang neuduek sia-sia. Neumeuratéb, neuseumeubeuet, neumeuratéb, neuseumeubeuet. Sira neujak nyan, neujak seumeubeuet, berarti pahala lom. Tetapi beliau memilih untuk khulwah 2 bulan setengah paling kureueng. Kadang-kadang na nyang 3 buleuen. Kadang-kadang na nyang neutamong daripada 1 Rajab. Pajan geuteubiet, beungoh uroe raya eunteuk neuteubiet. Ho neujak Abu pakon neumusom? Adakah Abu lari daripada hutang? Tidak. Abu neutamong dalam khaluet, neujak pujuk droe bak Allah, sira geupujuk geutanyoe-geutanyoe nyoe. Artinya dengan doa yang indah. Neujak istighfar beribu-ribu kali. Ata nyan keu droe pribadi dan geuhadiah kepada muslimin dan muslimat, khususnya ureuëng Islam nyang na di Aceh, umumnya ureuëng Islam di mana pun berada. Nyan niet dan cita-cita neutamong dalam khulwah. Geutanyoe nyoe dubnoe ka umu hana tatamong meusigoe lom. Meutateupeue tan khulwah nyan peue teuma. Meutateupeue tan khaluet nyan peue. Maka seumoga nyoe di dayah geutanyoe nyoe, di dayah nyang mulia nyoe nyang ban bergerak, tetapi pergerakannya luar biasa. Abon sering neujak-jak keudeh bak lôn watée lewat-lewat neupiôh. Sira neupiôh hék, dari gohlom na dayah nyoe, na neupiôh-piôh neupeugah. Neubiya yum doa-meudoa bak aneuk miet nyoe. Seumoga bék treb that lé lôn wét-wét beubagaih meurumpok teumpat, kareuna amanah Abu neuyue mita teumpat. Alhamdulillah, dudoe ka na teumpat inoe. Seumoga nyoe teumpat nyang neupiléh lé Abu menjadi generasi-generasi Abu yang selanjutnya bukan satu orang, tetapi sebanyak insan yang hadir nibak malam nyoe. Seumoga bak buleuen Ramadhan nyoe na aneuk miet, meunyoe dewan guru lôn yakin sang geutamong kaluet, walaupun teumpat gohlom gét jeuet. Tetapi berusahalah kepada mak dan yah, ka hana tareumpok khaluet geutanyoe mak, ka hana tareumpok khaluet geutanyoe hai ayah, hai abang-abang, nyang na-na beulanja geubri lé Allah. Persiapkan teumpat khulwah bagi aneuk-aneuk geutanyoe nyang mantong bajée putéh cut-cut nyan. Man peue teuma dikhaluet aneuk miet nyan, Nabiya, ladôm meusunat gohlom. Mereka khulwah, uzlah daripada kehidupan yang menghancurkan di luar pesantren. Tanyoe beutayakin, tajak jok aneuk teukeunong ladôm. Bék meuwét-wét alasan. Bék hanjan maghrib ka dikeue TV. Ladôm ureuëng geujak boh kareuna hamé geu-eu, geujak jok u dayah. Geusaweue tan sapeue han. Na masalah bék u dayah geubeudôh geujak briek-briek teungku. Nyoe droen teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh pemuda menjadi benteng nyang inan bak pintoe rot dayah. Kon teumpat seumupoh memang i dayah nyoe, tetapi akhlak, cara peuadab ureuëng, nyang ka neujak jok bak kamoe beuneutuoh atoran jak beuet. Hana pi lom geuseupot-seupot ureuëng inoe, geupoh nyan karena sesuatu yang bertentangan dengan ilmu yang dia dapat. Han geuseupot tiga, seupot cék. Geucut niet meuseu, geupaleuet tiga. Nyan lé gurée nyang seumeubeuet teungoh geupeutamong iéleumé. Pakon treb that, pakon payah tampa mari untuk tamong. Neupike droen béreh-béreh that aneuk neujak jok. Meunyoe ibarat lôn nyoe cit meusén reuloh, honda-honda reuloh mandum. Ha, yue tenda nyoe nyang bajée-bajée putéh, santri-santri nyoe, nyoe bandum-bandum honda beucoe lôn ho. Hana tatupa meutempe pih. Tatempe sagoe nyoe itu biangén sagoe jih, tatempe sagoe jih, ru lende, ru selende rot binéh jih. Ka meunéh-néh lheueh. Meunyoe ka neupeugét honda droeneuh, nyan neuyakin keupada kamoe, kamoe nyoe ka meupeugét. Nyoe dayah nyoe bengkel. Geupeutanggong jaweueb bengkel nyoe lé Abu bak soe? Bak Abon. Lé Abon geumita ureuëng keureuja, soe ureuëng keureuja? Dewan guru, putra geupeugét. Nyoe honda-honda geutanyoe. Aneuk geutanyoe pura-pura kan honda reuloh. Ladôm honda kok barô. Kok barô honda, ban tacok lam bai peuteubiet lé pabrik. Tapi, adak ipeuteubiet lé pabrik payah peutamong bengkel ladôm. Putra salah, nyang keu trok bak bengkel beurumoh. Nyoe ngat bék treb-treb that tatangani masalah, ha, keupada dewan-dewan guru muda-muda nyang teungoh seumeubeuet. Idroeneuh tugaih peukeureuja dalam bengkel nyoe, nyang peunanggong jawab utama, direktur utama dayah nyoe adalah droeneuh Abu. Abu di Paya Pasi beuseurta Umi. Abon, ureuëng tanggong jaweueb lam toko. Ureuëng keureuja, nyang keu droen dewan guru. Ngat bagaih lheueh taseumeugét, watée itamong aneuk miet barô lheueh puasa nyoe, tanyong bak mai, tanyong bak yah, nyoe peue reuloh. Bék salah ploh baôt. Hék that meunyoe salah ploh baôt. Peureulée gantoe seulende, karoh takoh renti. Dan idroeneuh meunyoe tuwoe geutanyong lé ureuëng seumeugét, neupeugah nyang po aneuk, mak ngon yah neupeugah, "Nyoe Teungku, lôn Honda hi nyoe, Honda barô, memang ban pluek keureutah mantong nyoe." Man ban pluek keureutah, putra salah nyoe ka neupeutamong keunoe. Masalah hana lôn tupat indang teumasalah. Watée lôn seutat, sigoe seutat langsong udeb. Nyang sakét até keunan tukot, pakon nyang geutanyong lé ureuëng seumeugét, talapor lé geutanyoe. Tanyoe po Honda. Honda lôn udeb. Man meunyoe udeb keupeue sineumé keunoe? Kon nyan ku hana kutupat pat salah. Watée kugaih, lheueh udeb, ban kugaih, pok maté. Nyan meunyoe ureuëng ahli seumeugét nyan geuteupeue buka. Meunyoe kamoe ék Honda Pro jameun nyan berarti buka platina. Buka CDI. Nyan CDI ka payah peugleh. Han sép peungapian. Kiban cara ngat bagah puléh, trop. Ataupun beuseuring tapeuangén-peuangén. Ngat bagah puléh. Na aneuk miet, aneuk miet bunoe tapeugah contoh lagée Honda tamong bengke. Honda bereh, teuh tapeudeb udeb. Watée tagah iplueng. Cuman, baroe rab tinggai inan tinoe lam donya nyoe. Peue sabab, tapeuhu sampéng rot wie hu uneun. Kon seulék kawat. Nyan aneuk droen cupo nyoe nyang trok-trok keunoe sama mandum. Neuyue jak ukeue ya trét. Neuyue woe ijak, neuyue jak iwoe. Bat neukarat idong. Neupura-pura lét iplueng. Ah watée ka lheueh iplueng siat, inyang droen keunoe seutôt lom likot. Neuyue wét uneun, iwét uwie. Neuyue jak beuet, ibeudôh jih jak beuet. Maka nyoe ngat bagah jeuet keu buet keupada mandum gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet, neutulông peurhatikan pat reuloh. Nyang hék tapeugét nan teupeue reuloh jiboh, nyang hék tapeugét basoe halôh. Nyan basoe halôh hék that. Lheueh taploh ban, taseutôt basoe, payah tamita ie. Taboh angén, culok lam ie, tangieng pat ipruh lé angén. Óh lheueh nyan, óh watée ka lheueh tatempé, taboh angén lom, culok lom lam ie, kadang na basoe-basoe pat laén lom. Makanya nyan sigoe-goe inoe dayah na geutiek lam kulah, nyan awak basoe-basoe halôh ngku. Payah indra man. Meunyoe tapeugah panyang that, nyoe lôn peugah ba ngon droen malam nyoe ubit hiep nafah lôn. Ya, karena memang rencana saya anak jak. Nyoe ka dari beuklam ka, ka dari beuklam na inoe di hana lôn teubiet-teubiet. Sabe-sabe. Baru mau bang teubiet na inan. Inan istirahat. Ha. Woe dari Kuala Simpang beuklam, jak hai, ada hai lôn payah lôn jak. Walaupun trok lôn jak, teuka trok bak teumpat ka hai lôn peubuet teupeu. Ka keu lôn jak ngieng mantong. Meunan cit lagée jak malam nyoe. Harapan aneuk miet nyoe kadang weueh-weueh teuk. Lôn lakée meu'ah bak gata aneuk-aneuk meutuwah. Ayeum mata Rasulullah bak gata nyang ban meureumpok santunan tanyoe. Kon han lôn tem meu'ah desya ngon awak droe kah aneuk meutuwah, tapi han jeuet lôn dong. Karena keukuatan badan han sép keudong. Reuncana si lôn jak lôn jak santun awak nyoe. Meunyoe untuk jak peugah haba, jeuet tapeugah haba watée-watée laén nyan na panyang umu teuh. Meunyoe nyang reuncana jak dari Jeunieb jak santun awak nyoe. Ha, lôn na meu'ah desya ngon awak nyoe, lôn keuneuk jak geutuwoe bak ulée. Keupeue teuma biya brat that, neujak peutimang masalah nyan, nam di teungoh sakét, nyan keuneuk istirahat ya. Hai mak, hai bang, ilôn kupeugah bak droe keudroe ku, nyoe kujak hana kudong-dong nan dukat. Ilôn kuakui droe lôn nyoe adalah manusia yang banyak dosa. Saya takut. Secara pribadi lôn ya lôn. Meunyoe maté lôn, lôn jak puwoe dosa di hadapan Allah. Karena meunyoe lôn puwoe dosa u hadapan Allah, teuntée saja nyang meukarat kon lôn mantong. Mak lôn, yah lôn akan meukarat mulai dalam alam barzakh. Bahkan kadang-kadang teungoh udeb geumeukarat. Hingga deungon trok uroe kiamat, rayeuk that peusoalan ma ngon yah disebabkan gagal geudidik aneuk menyalahi deungon aturan Allah. Aneuk nyang na bak geutanyoe mandum aneuk nyan titipan Allah. Allah hamba geuh keu aneuk geutanyoe. Geutanyoe aneuk teuk. Tapi di Allah hamba neutitip aneuk nyan bak geutanyoe. Watée geutitip phon Nabi neupeugah, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Mandum aneuk nyang lahé dalam dunia, lahé jih bebas daripada dosa. Allah geupeugah bak geutanyoe ma, tapi han deuh tadeungoe. Pakon han deuh tadeungoe watée geupeugah? Karena mantong meunyawöng. Nyawöng geutanyoe ka dibalot lé dosa. Artinya kehidupan geutanyoe ka le deungon keusalahan. Nyan bisikan jiwa untuk taingat di ateueh peuringatan Allah. Han teuingat, walaupun uroe malam kadang geutanyoe na tajak beuet meujan-jan. Watée ék-ék tajak na tajak beuet, tanyoe ya agam-agam na tajak seumayang Jumat. Rata mimbar masjid geupeugah bahagian agama, wasiat-wasiat Rasulullah. Tapi sukar untuk geutanyoe pahami. Pakon hana bisa tapahami? Ileumé na bak geutanyoe. Trok ileumé nyan bak geutanyoe. Artinya watée tadeungoe, deuh tadeungoe. Itamong ileumé nyang geupeugah lé gurée, itamong lam punyueng. Tapi ileumé nyan han trok dalam até. Pakon han trok dalam até? Karena Nabi ka lheueh neupeugah, Nabi nyang teuoh masalah, Nabi nyang muphom deungon segala aturan nyang ka lheueh neupeurintahkan lé Allah. "Al-ilmu nurullah," kata Rasulullah, "la yahdi ila man asi." Ileumé agama, nyoe ileumé lam dayah. Ileumé nyang teungoh tameurunoe lé geutanyoe, nyang teungoh geupeurunoe lé Abon beserta gurée-gurée kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Ilmu itu adalah cahaya dari Allah. Cahaya itu tidak akan mudah-mudahnya masuk dalam jiwa. Nabi neupeugah, ileumé cahaya Allah, nurullah, la yahdi ila man asi. Ileumé han geubri lé Allah kepada ureuëng nyang mantong peubuet dosa, kepada manusia nyang mantong berbuat maksiat. Nyan keuh jeuet seuring tarasakan lé geutanyoe bék tapeugah keu gob, tajak beuet na akai teuh mantong lagée-lagée thot. Tieb uroe na geupeugah lé teungku pat-pat nyang tajak beuet. Bék neumupat, rayeuk that dosa mupat. Geupeugah bak ureuëng inong-inong, bék beungéh-beungéh keu lakoe, karena lakoe nyan jaminan syeuruga, walaupun lakoe nyan droen hana galak. Adak droen hana galak ka geubi naseuhat lah macam-macam. Óh lheueh nyan geupeugah bak geutanyoe lakoe, neujaga peurumoh, neujaga aneuk. Meunyoe memang aneuk ka rayeuk, bék tuwoe di ibadat, bék dibuka aurat. Deuh tadeungoe tanyoe mata nyan. Tapi dalam kehidupan geutanyoe, dalam kehidupan keluarga tanyoe, dihiasi dengan dosa-dosa. Aneuk tanyoe sendiri nyang ka ijak beuet, iji pih mantong ipeubuet dosa. Kadang-kadang aneuk mantong manyak, gohlom balek, meunyoe aneuk miet ka balek nyan ka ipeubuet dosa. Na aneuk iseuôt ma, iseuôt yah. Na iteupeue jih bak seuôt ma, seuôt yah nyan teujadi dosa keu jih, iteupeue. Pakon si iseuôt? Pakon iseuôt padahai na tajak jok beuet. Takheun lé geutanyoe ka tem lawan lôn, ka tem seuôt lôn. Rugoe kujak jok beuet. Hana rugoe mak neujak jok beuet. Hana rugoe ayah neujak jok beuet, ka neujak jok beuet nyan calon keu jeuet. Man pakon sit lôn mantong ilawan, peue hana iteupeue salah, hana iteupeue dosa, peue hana geupeurunoe inoe dayah. Adab deungon ureuëng syik na geupeurunoe. Ileumé nyan ireumpok di ateueh balée watée iék beuet. Göt isimak, watée geuyue ulang jeuet diulang, teutapi perubahan belum teujadi. Na neutukon pakon, neuci pareksa ilée bak aneuk neupakon. Meunyoe aneuk droen ka rayeuk-rayeuk neupareksa ilée. Hai nyak, ikah nyang ka pajoh nyang kon ata kubi lôn soe po na ka pajoh. Soe po na kacok ata gob, nyang memang ata gob nyang kacok nyan hana kalakée idin. Kadang-kadang lam darah aneuk geutanyoe na makanan nyang salah. Oh, aneuk geutanyoe hana icok ata gob. Tapi di aneuk geutanyoe imeu'en lam kawan ramé. Na aneuk miet laén kadang hana tateudoh aneuk gob, tapeugah ju aneuk miet laén pat hana tateupat. Bak meusapat-sapat inan. Ijok makanan lé aneuk gob keu aneuk geutanyoe. Di aneuk gob nyan, ijih hana iteupeue nyan dosa. Icok makanan nyan dibi, sama-sama pajoh. Dudoe jeuet keu darah. Nyan aneuk meutuwah nyan teungku beuna até di kadang. Balasan jih beuna até. Artinya, lheueh tapeugah lheueh tuwoe. Nyoe kon kujak tudoh droeneuh. Nyoe malam nyoe taék beuet geutanyoe ta-introspeksi diri. Meunyoe lagée Ibnu Mas'ud kheun, "Ya Allah, le that salah lôn. 12 jeuem neubi watée keu lôn dalam siuroe, 12 jeuem neubi watée keu lôn dalam simalam, tapi ya Allah, aku masih dilalaikan dengan kejadian-kejadian yang tak berfaedah. Sedangkan umu tanyoe maken siuroe maken dit. Nabi neupeugah, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Aneuk miet nyang gohlom balek inong agam mandum suci daripada dosa. Allah geupeugah bak tanyoe ma, geupeugah bak tanyoe yah, "Nyan aneuk-aneuk kah tapi hamba lôn, kukubah bak kah siat, kareuna ka kalakée kujok." Na nyang geujok aneuk inong, na nyang geujok aneuk agam, na nyang geujok dua boh, na nyang geujok saboh, na nyang geujok leubeh lé Allah. Meunurot keuheundak Allah Taala, meunurot dalam ileumé Allah Taala padum boh nyang neubi-neubi. Nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe, aneuk nyan adalah titipan. Neupeugah lé Allah, "Nyan aneuk kah kujok bak kah. Hamba lôn kutitip bak kah jeuet keu aneuk kah. Nyang peureulée kupeuingat kah hai ma." Nyoe keu droeneuh nyang ka jeuet keu ma. Nyoe peureulée kupeuingat bak kah hai yah. Agam-agam nyang ka jeuet keu yah. Peue teuma geupeuingat lé Allah, "Bék sampai kapuwoe aneuk kah teungoh bak lôn, dia pulang dengan membawa dosa. Kujok bak kah keureutah putéh, bék até iwoe bak lôn ka itam beuh, nyan kaingat mandum keuh abéh iuet lé nuraka. Aneuk kah asoe nuraka, kah-kah man saboh rumoh keuh jeuet keu asoe nuraka." Meunan cit lé geutanyoe peumimpin. Beurangkapeue pimpinan nyang na bak geutanyoe, makanya bunoe lôn peugah beu. Keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda. Ka geutanyoe hana watée lé keu tameudagang, kareuna na persoalan-persoalan nyang laén. Nyang hana jeuet gohlom tatoh pisahkan. Nyang bék tapeugah lé geutanyoe, kiban tajak beuet lom peurumoh kana, aneuk kana. Peue han jeuet tabah? Peue han jeuet tajak beuet? Cok peurumoh-peurumoh, lheueh rumoh-rumoh puwoe keunoe u dayah. Peue han jeuet? Beu-o cit. Akai ka iduek, lôn bék na peungeut, hana kuat patéh. Geuseuôt lé ureuëng agam kan han tabeuet, Abiya. Hai kiban tabeuet lom, kiban tajak meudagang lom. Itanyoe kana peurumoh, ikamoe kana aneuk miet. Aneuk miet na nyang ka rayeuk, na nyang ka ubit, miet tabeuet tameudagang lagée aneuk miet lawét nyoe, ka keudeuk i mandum. Ngat bék deuk mandum, jak mandum u dayah, beuet lom. Meunyoe yo-yo keudeuk nyang penting gohlom gét jeuet tabeuet. Mang kiban cara tabeuet ka tuha teuh. Ilong rumoh-rumoh ku kana ka lheueh kupeugah. Cok rumoh lheueh, tanyong bak abon pat peudong. Cok ju rumoh peugah ju, maséng-maséng ju peudong ju tanda ju keudroe maséng-maséng. Nyang inoe rumoh lôn. Tapi bék nak peudong paléng galak droeneuh. Reuloh lampôh, lampôh sit nyoe tok. Ka han mungken lagée nyan. Cok aneuk mé keunoe. Allah neupeugah, nyoe kon kupeugah haba hana alasan. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék sampai maté geutanyoe tawoe dalam alam barzakh, tateubiet lam donya, Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati dulu kalau kamu belum memastikan dirimu dalam keadaan Islam. Bék maté keucuali beudalam Islam. Barô jeuet maté beudalam Islam. Kiban cara maté dalam Islam? Kiban nyang geukheun maté dalam Islam? Maté deungon tapuwoe keuselamatan. Islam lagée geujok lé Allah meunan tapuwoe. Nyang geukheun deungon "Wala tamutunna illa wa antum muslimun", jangan kamu pulang dulu kalau kamu belum terjamin bebas daripada api neraka. Bék ilée maté beurangkajan. Bék galak ilée keu maté. Bék tapike lé geutanyoe hana peusoalan udeb lam donya nyoe. Man saboh rumoh teumu masalah deungon Allah. Masalah uroe kiamat adalah masalah nyang tamé inoe dalam dunia. Maka tanyoe ureuëng-ureuëng tuha beujeuet keu benteng dayah. Idroe na Teungku Keuchik, nyoe ka neuteurimong dayah inoe i gampông. Nyoe lôn peugah, bak droe na Teungku Keuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha peuet, tuha lapan. Mandum keupala duson, keutua peumuda. Nyoe ka neuteurimong na dayah inoe lam gampông. Maka peusoalan nyang na dalam dayah, bék neujak peusibok gurée-gurée untuk geuseuleusaikan. Meunyoe teukeudi na aneuk miet batat, idroe na abon, ho na abon. Idroe na meunyoe na aneuk miet batat, bék neulapor bak mai, bak keuchik neulapor. Rakyat gobnyan na. Jadi nyang cok keuputosan keuchik. Meunyoe teukeudi haba keuchik hana patéh, geupinah kaka nyan. Nyoe kon kupeupaké ureuëng, kupeugah cara mudeb bék ngon. Sekarang meuninggai, ngik, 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 mumpung jam dah. Ngak, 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 lam donya. Cai rumpok cok di canggu. Artinya, neupeugah droe keuchik. Artinya, meunyoe teukeudi na aneuk miet tamong nyoe, aneuk miet gampông lé aneuk miet toto. Meunyoe ka aman tanyoe ureuëng gampông, dayah nyoe udeb ju. Meunyoe hana aman lom biya, Aman ngon hana aman kon geutanyoe kheun, Allah Taala nyang peugah. Nyoe dayah nyoe bagah udeb i, nyoe tangieng ka udeb, ka udeb jeuet bacut-bacut. Cara peubagah udeb dayah nyoe dubnoe tieb malam ureuëng jak beuet. Majeulis taklim beulagée nyoe ramé nyoe. Meunyoe dubnoe neutem peuramé majeulis, tieb beuet majeulis inoe dalam dayah, artinya pengajian umum bagi ureuëng tuha-tuha, neutem jak ramé-ramé nyoe, meurutoh-rutoh neujak. Meunyoe kon neujak keudeh u Jeunieb, kuiwang balek kupeutupat lé. Na ci ngieng, meutamah majeulis taklim, meutamah aneuëk miet lam dayah. Meutamah ureuëng tuha jak beuet, meutamah aneuëk miet nyang tem duek lam dayah. Pakon meutamah aneuëk miet? Kareuna mai ka meuhi carông bacut. Barokon hana tajak jok, jangan tapike putra-putra tanyan. Dan iéleumé nyang tanyoe mita nyan jeuet keu cahya nyang mutôb keudeh u langét. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah, "Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi." Orang yang masih berbuat maksiat, tanyoe ka lheueh tapeubuet desya hana tem taubat, nyan adak tajak beuet that teungku treb teujadi perubahan bak geutanyoe. Maka oleh karena nyan, kepada mak dan ayah teungku-teungku banmandum, nyoe dayah ka na inoe. Ha, cabang dayah Paya Pati. Ilôn, ha, ngon Abu na meureumpok-meureumpok lôn beuet kon di Paya Pati. Adak hana lôn jak beuet di Paya Pati, ka Abu nyan gurée teuh. Pakon mantong saboh tarekat bèk tajak meudawa. Abu di Paya Pati, neubeuet bak Abu di Lhok Nibong. Abu di Lhok Nibong, neubeuet di Samalanga. Di dayah Mudi Mesra Samalanga, neubeuet bak Abon. Abon, neubeuet bak Abuya. Nyang beuet bak Abon, nyang beuet bak Abuya jameun. Ha, na nyang ka neuwoe bak Allah, na nyang mantong tinggai. Ha, inoe dalam dunia, di antara nyang tinggai dalam dunia, nyang mantong tinggai, nyang meureumpok beuet bak Abuya. Abu di Blang Blahdeh. Abon Samalanga ngon Abu di Blang Blahdeh, ngon Abu Tu, sama-sama beuet di Labuhan Haji. Abon neubeuet di Labuhan Haji, Abon Aziz beuet di Labuhan Haji. Abu Tu Blang Blahdeh neubeuet di Labuhan Haji. Mantong saboh ma, saboh yah. Hana perbedaan. Kitab nyang geupeurunoe saban. Abu di Kuta, lôn mak, lôn beuet di Mudi. Sigohlom lôn jak beuet di Mudi, lôn beuet di Kuta Krueng. Bak dayah Darul Munawarah. Darul Munawarah nyan Al-Aziziyah ujong nyan. Teutapi dayah-dayah nyang teudong bak masa droe Abon hana meutuléh Al-Aziziyah. Gohlom geubangsakan. Dudoe geujak tuléh Al-Aziziyah nyan keupeue lé tuléh-tuléh Al-Aziziyah bak ujong nyan keupeue? Ngat muho alamat. Teukeudi na keujadian-keujadian beurangkapeue dalam keuadaan gurée-gurée geuseumeubeuet, ngat tatupat pat awai geubeuet. Nyoe tujuan tuléh Al-Aziziyah. Meunan cit tuléh Darul Huda, meunan cit tuléh Madinatud Diniyah, tuléh Al-Munawarah, geutuléh bak ujong nyan pakon ngat mupat silsilah iéleumé. Lé geutanyoe meunyo tangieng gurée lam dayah nyan ka geupeugah haba sikrek-krek sapeue, jak kalon bak pamflet, pat meutuléh. Putra meutuléh nan bak pamflet geuh nyan. Dayah teuh, ujong dayah geuh nyan beuet, na meutipék bak pamflet. Meunyo memang lheueh tateumanyong sigoe dua hana keujelasan, beudôh tanyoe masyarakat, bék ilée tajak lé teungku. Ci woe ilée keudeh u dayah induk geuh nyan. Beudôh geutanyoe jak u dayah induk. Meunyo Abon geupeugét masalah kadang, tameudoa bék beurmasalah. Teutapi dalam peurjalanan kadang-kadang na masalah-masalah cit. Kadang-kadang di Abon bak neupeugah surah, kon salah, silap bak neupeugah. Teutapi nyang teuingat geuh nyan lagée nyan, watée tadeungoe bak ureuëng laén kon meunan. Nyan bék langsong na peugah geuh nyan hana jeuet geuh. Ka lheueh tapeutupat, ka lheueh tangieng, geuh nyan lagée nyan muphom. Ha, na gurée-gurée ilée inoe di totong tanyoe. Tatanyong beugét-gét. Andai kata meuteuk ka lheueh tatanyong hana jawaban, beudôh ureuëng droeneuh. Kon cok keusimpulan tôb dayah, mantong na jawaban. Jak keudeh u Paya Pasi. Nyoe cara selesaikan masalah. Peugah bak Abu, ideh di Paya Pasi, "Hai Abu, i dayah gampông Pulan, cabeueng daripada dayah Abu nyang neureusmi jameun, meunoe-meunoe, meunoe-meunoe keujadian. Meunoe-meunoe, meunoe-meunoe huköm nyang neupeugah lé gurée nyang Abu peuduek. Ék beutôi Abu lagée nyan?" Abu nyang memberi keuputosan. Meunyoe memang neupeugah lé Abu, ka nyoe lagée nyan surah, nyan bék lé neujak bantah. Meunyoe neupeugah lé Abu kon lagée nyan surat, nyan kon droen nyang peutupat ngon Abon. Nyoe contoh lôn peugah. Abu lah nyang hôi Abon, peue keu Abu neujak keunoe ataupun Abon neuhôi keudeh. Nyan Teungku cara menyelesaikan masalah kalau seandainya bermasalah. Nyoe tanyoe dayah ka tapeugét, lampôh raya. Ureuëng iteupeue inoe ka na dayah. Ngat bagaih rayeuk hai syedara meutuwah, meunyoe teukeudi neuharab dayah nyoe, itanyoe taneuk peuseulamat aneuëk teuh. Nyoe lagée tadeungoe nyoe. Bék até maté tanyoe takeubah aneuëk meumasalah. Meumasalah deungon Allah. Kiban hi aneuëk bermasalah, lagée geupeugah dalam Al-Quran. "وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا." Hai manusia yang beriman, neupeugah lé Allah, nyoe keupada ma ngon yah, nyoe panggilan ayat nyoe geuisyarah keupada hamba-hamba nyang kana keuturonan. Hai manusia nyang kana aneuëk, nyoe geutanyoe nyang na aneuëk teuh mandum na geubri aneuëk miet lé Allah. Ubeut rayeuk nyang ka lheueh geujok. Peue neupeugah lé Allah? "وليخش الذي." Bék seunang keu ilée hai mak, hai manusia nyang ka jeuet keu mak, hendaklah engkau merasa gelisah. Yakhsya, khasya nyan arti khasya hana teunang, hana teuntram. Neupeugah lé Allah Taala, bék ilée seunang keu, seunang geutanyoe ma ngon yah, kon ka lheueh tapeukawen aneuëk, kon nyoe Teungku seunang. Kon ka tamat meunoe tamat meudeh, kon ka lheueh tajak jok keunoe tajak jok keudeh. Nyang neupeugah lé Allah Taala kon nyan masalah. Bék seunang, bék teunang, bék bahagia ilée gata hai ma ngon yah. Sampai pajan itanyoe bék bahagia? Sampai ngon maté teuh bék ilée takira droe ka beureh. Bék takheun droe ka berhasil. Bék tajak peugah ayah yang sukses. Bék ilée tapeugah mak yang sukses. Kalau seandainya kita belum bisa memastikan, "لو تركوا," neupeugah lé Allah, nyang peureulée tapeuyö droe lé geutanyoe ma, nyang peureulée tapeuyö droe lé geutanyoe yah, nyang peureulée tapeuyö droe lé geutanyoe peumimpin-peumimpin meunurot tingkat kepemimpinan geutanyoe. Meunyoe lam gampông keuchik, iyup keuchik na duson. Iyup duson, kadang-kadang na lorong. Nyan, tanyoe-tanyoe keupala-keupala nyang ka geukeuheundak lé Allah. Pakon geutanyoe jeuet keu keuchik, "تذل من تشاء وتعز من تشاء." Pakon tanyoe jeuet keu peumimpin? Pilihan manusia kah? Tidak. Allah lah yang memilih. Pilihan nyan terkadang-kadang geupiléh lé Allah Taala jeuet keu rahmat, kadang-kadang jeuet keu laknat. Pat tatanda pilihan nyang jeuet keu rahmat? Meunyoe lheueh jeuet keu keuchik meutamah jeuet, meutamah le ibadat, nyan rahmat. Meunyoe kira-kira lheueh jeuet keu keuchik seuseumayang han meurumpok, cok seurempel pulang. Nyan aturan. Tapi nyoe kon kupeucat keuchik. Hana roh lôn lantik peue kupeucat. Lé droeneuh teungku keuchik, lé peumimpin, idroeneuh kalon keu droeneuh. Meunan si idroeneuh ma, meunan si idroeneuh yah, lheueh neumeukawen. Lé ureueng inong kana lakoe, lé lakoe kana peurumoh, ka meusapat, ka sah dalam aturan agama. Neuci kalon idroeneuh cupo, neuci kalon idroeneuh hai cut kak, lheueh neumeukawen ngon ureueng agam nyan, lheueh neumeunikah ngon ureueng agam nyan, meutamah toe deungon Allah ataupun meutamah jiôh deungon Allah. Meunyoe lheueh neumeukawen ngon gobnyan meutamah le desya neuh, nyan lakoe nyan bala keu droeneuh. Kiban ma biya kuamé surat gugat. Kuak pasah keudeh, bék. Man ho si kumé, kubi timék keudeh. Bék si meuninggai keudeh lidah geuh. Tugaih droeneuh cupo bersabar. Hai tasaba meunyoe model-model nyan lakoe biya, hantom neueu droeneuh lakoe lôn. Meuteun na beurapa pajan kuingi lôn lakoe droe nyang pat laôt lam bak sawét nyoe tinggai nyoe. Nyan na kujak malam nyoe kupike droe kumeugampông dai nyoe. Nyoe kulakée ma bri that. Ha, nyan teugeumé lé Bang Tubir tanyoe bak jalan nyan peue. Ka darurat lom. Nyan peue ka ipeuék wateuh lom malah na itu meuta. Jalan hana habéh-habéh ngon meunan hi. Idroe ku teungoh sakét rab kulakée treun, nama ik kujak ngon tapak kujak. Ukuran sakét saat kutanyong jiôh meutamah. Bék tajam that neujak. Nyoe biya sikon tajak. Itreun keudroe teuh cot nyang ka itreun. Hana kugah nyoe itreun keudroe. Itreun keudroe meugok-gok mantong hai lôn dua. Nyang keuneuk peugah beu. Nyoe keumpat tinggai teuh 18 goe maté aneuk budi beureutrok. Ha. Pane kurumpok ngieng lôn lakoe droe jipo. Meukeuturi keu kadang hana. Tetapi lé geutanyoe nyoe saudara, adak pih hana meureumpok-meureumpok saudara. Nyoe tameupeugah-peugah haba malam nyoe, geutanyoe saboh tarekat teumantong. Mantong saboh ileumèe teuk. Pat punca ileumèe bak Abuya Muda Wali. Maka jangan pernah kita membeda-bedakan. Masalah na perbedaan bacut-bacut sapat. Yang namanya ilmu fiqah itu adalah pemahaman sesuai dengan yang geupaham. Lé Abu di Paya Pasi neubeuet di Lhok Nibong, Abu Lhok Nibong neubeuet idéh di Mudi. Lôn dudoe dari Kuta Krueng pinah u dayah Mudi. Thôn 92 lôn teubiet dari Jeunieb jak beuet u Kuta Krueng. Bak ujong 94 pinah dari Kuta Krueng u dayah Samalanga. Ilôn dua boh teumpat nyang resmi mendaftar. Artinya mak lôn yah lôn geujak titip lôn phôn u Kuta Krueng, dudoe neutitip lôn keudéh u dayah Mudi. Maka antara Kuta Krueng dengan Mudi bagi diri lôn sama. Tapi peraturan di Kuta Krueng beda dengan peraturan nyang na di Mudi. Maka lé geutanyoe sebenarnya nyang ka lheueh geupeugét lé gurée-gurée geutanyoe dalam dayah maséng-maséng, aturan maséng-maséng. Pakon beda-beda peraturan? Iji peraturan nyan teungku meunurot ureuëng, meunurot daerah. Lagée geutanyoe pula tanaman. Meunurot daerah kan meunan tapeugét pageue. Teukeudi tanyoe tateumé aneuk sawét barô, i sampéng umpung bui, talét bui, tajak pula sawét geutanyoe. Nyan i sampéng bak sawét payah. Meuhana tiep uroe payah tasai. Tapeugah bak bui ka minah kah keuneuk duek lôn siat. Óh watée tatreun dari lampôh, tawoe keudéh u rumoh, ipike lé bui han tatueng lé, diwang lah. Mana iseumike meunan lé bui? Meuhana meunyoe ka meunan iseumike kan bui. Karena bui keu meunan icok keusimpulan meunan tabiat jih. Maka dalam hal nyoe, lé geutanyoe, perbedaan-perbedaan syek bék jeuet keu beda. Tawoe lam bahasa Allah Taala neupeugah, bék ilée seunang kah hai ma, bék ilée seunang kah hai yah. Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa. Teukeudi maté tanyoe, maté tanyoe ma, maté tanyoe yah, takeubah aneuk dalam dunia nyoe dhi'afa, aneuk nyang tanyoe keubah gohlom na ileumé agama. Khafu alaihim, bahaya keu geutanyoe ma, bahaya keu geutanyoe yah. Takut olehmu, hai ma, hai yah, kepada anakmu. Dia akan berbuat kerusakan. Dia itu akan berbuat kejahatan. Jih nyan akan direuleuh agama lôn. Aneuk gata direuleuh agama lôn, maka gatalah nyang tanggong jaweueb di ateueh reuleuh nyan. Pakon? Lôn titip aneuk bak gata. Maka nyoe ka trok abon, ka trok gurée-gurée, ka neujak jok, ka neuintat lé abu. Ka neupeuizin untuk tinggai di sinoe. Nyoe teungku teumpat peunyelamatan. Gampông nyang gét, gampông nyang lahé ileumé agama. Insya Allah, lagée nyan aturan droe. Nyoe dayah ka na, dumpeue ka na. Tinggai nyoe tapeuudeb treuk. Kiban cara tapeuudeb ngon bagaih udeb. Aneuk miet nyang ka ukoran jak, jih nyan ka ukoran ka item tinggai. Hai peue? Ka glah 5 SD lah, ka carông ibacut. Ka glah 1 SMP. Nyoe bék lé woe u rumoh. Meunyoe teukeudi jak-jak woe, alasan hana teumpat éh, berarti tugaih ma tugaih yah, peuna teumpat éh keu aneuk. Bék aneuk, aneuk droeneuh. Neujak tanyong bak teungku na bilék teungku. Peue na geutoh teungku. Mangat that meunan aneuk-aneuk tok. Asai kamoe hi jeuet keu ureuëng, jak keubah keunoe dayah. Na pike nan dayah nyoe patai eungkôt, teumpat boh-boh aneuk miet. Kon. Nyoe tapeugah nyoe ngat mengerti. Maka lôn salut. Keuchik tanyoe teuladan. Alai keuchik awai, alai keuchik barô. Hana habéh kutanyong meunoe. Ha, pak keuchik tanyoe geucok keusimpulan geupeugah di bilék keudroe geuh. Keutho keu aneuk geuh. Nyang laén tanyoe ka jeuet seumeugét bacut-bacut teupô, berarti jeuet peugét bilék droe nyoe. Meunyoe teukeudi aneuk lôn han jak beuet lé baki, hai meunyoe kriet that cok lheueh puwoe lom. Ngai turi ni mata kampung. Kok bereh beureupat. Nanggu ureuëng até aneuk han jak beuet lé tong-tong gacok, tilok-tilok putôh kupo. Bék teungku tingkat nyan di. Tameuripée-ripée péng, lhée boh na aneuk miet. Ha, itanyoe até tagabong. Ha, peugét ureuëng kang meucut. Tanyong bak abon nyoe pat tapeugét abon bilék sederhana. Lheueh uroe raya nyoe aneuk miet nyang ka SMP bék lé woe. Pajan takeurija teuma tapeugét bilék nyan lam puasa. Nyoe puasa kan pré beuet, tatamah beuet. Ngon udeb dayah beu udeb jamaah. Lôn tanyong bak Abon, padum droe keu Abon na namiet mondok, na 11 droe. Alhamdulillah, cepat cit. Lam puasa nyoe beu udeb traweh. Udeb traweh inoe nyoe aneuk miet, aneuk miet, aneuk miet nyang beuet-beuet inoe seumayang. Ngat bagah udeb dayah teuh nyoe. Bèk tariwang singoh, tariwang lé uroe raya, na leueng ka santen ngon ureueng lom. Inoe dayah taéh, inoe tapajoh bu sawo, mé ju bu sawo baju-baju sapo. Ngat na seumayang jamaah. Itanyoe mak, itanyoe yah, nyang toe ngon dayah, keunoe yue taseumayang traweh. Nyoe bèk na dawa andreuk, nyoe sabab puasa, nyoe puasa phon. Puasa phon na ureueng inoe dayah nyoe. Bèk teungoh, ban ka na dayah ka geujak weuek traweh, ka geuphok gampông. Nyan peundapat Jawa. Nyan peundapat salah malam nyoe kujaweueb, hana payah tanyong bak gob, ari ka jeuet lôn jaweueb nyan peundapat. Gara-gara ka teudong dayah nyoe ka dit ureueng meulasah. Hai, ureueng seumayang nyan dub nan cit, teukeudi hana dayah beureuji ureueng nyan cit. Ureueng nyan nyang jak meulasah, ureueng nyan nyang hana jak. Taturi ureueng nyan tukang protes, sitan di tai tupat meulasah. Nyan rata gampông na asoe lhok, hana peugadôh-peugadôh, ha. Asoe gampông. Seumoga ngon na lahé dayah nyan asoe nyan beumeutuka. Beumeutuka warna, bèk na dayah pih tanyoe lagèe nyan, hana dayah pih lagèe nyan. Ya beuet na uroe-uroe malam, kriet gét-gét sot. Seumayang dari hana jamaah, ka na jamaah. Óh watèe lewat céléng, tiek péng, mantong piléh-piléh. Meunyoe péng langkeh ngat bèk meuhi kriet, talhok ju langkeh hana suet-suet. Idéh langkeh tapareksa péng. Ha, jaroe. Cupet sagoe péng, nyang teuh lôn miet keu nyan tasuet. Kamoe óh teungku péng lôn miet siôn ribèe. Meunyoe ureueng toh butuha kreueh. Nyai péng meutuwah nyan. Ha, lôn miet i péng ureueng toh. Lé pakon beda ngon ôn 2000. Ôn 2000 dua goe tameubloe nyan parang ka singén. Nyang keujeuet biasa jih. Ya, ureueng péng-péng 2000 sajan nyang parang ho nyang geujak biasa. Bak parang ka meucab. Bak nyan bak péng ka na cap. Itanyoe tatiek seudeukah nyan tatiek seudeukah bèk salah-salah péng. Teuneuk tiek lam céléng, ci ngieng teuh céléng, ngieng teuh droe, ngieng teuh péng. Tapasoe lam céléng, péng nyang hi droe teuh. Nyan hana dawa andreuk. Nyoe lam puasa nyoe ci gotong royong. Mé ju tiplek. Ci meuripèe-ripèe ju nyoe na watèe padum uroe treuk. Ha. Tanyoe sabé-sabé ayah aneuk miet. Aneuk geutanyoe ngon soe karab, ngon soe ngon inoe dayah. Na peuet ih. Ha, taduek ju man peuet teuh, seulaku yah, seulaku ma. Bloe tiplek dua-dua ôn sapo, bloe seng dua-dua ôn sapo, lam puasa nyoe peugöt keudroe ju maséng-maséng. Insya Allah Taala seuleusai. Ilôn meunyoe ureueng droeneuh jak peugah hana péng han kupeudeh. Pakon? Sawét meulimpah raya-raya mu. Bèk krieng ku. Nyan sawét nyan nyang ka tageupeulahé lé Abu teuh. Harta geubri lé Allah geutitip di sapo. Dayah nyoe barô teudong, peureulèe bangunan. Musala gohlom tapeudong. Neupeugah lé Abon meunoe, ban trok lôn. Neusa nyoe biasa gohlom na sapeue. Musala gohlom bèrèh. Óh lheueh nyan kula hana gèt timang. Alhamdulillah nyoe ata geukeureuja lé ureueng gampông. Di gampông nyoe alhamdulillah gèt. Alèh gak peugah meunan bak droe kuliah bun bèk kukheun teupeue. Aku toh, teuma tanyoe pi tantong tajak keunoe. Alèh keunoe peungui ke malam nyoe, alèh beutôi lagèe nyan. Aku toh. Meunyoe kon meurin treuk. Geupeugah gampông nyoe bèrèh that biya. Étna bèrèh nyoe ureueng gampông nyoe, nyoe ta ureueng gampông keureuja mandum. Ha, idroe punya pukon. Hana kutoe-toe ku hi, jubrat ju sakét ku. Ha, meukudeungoe nyan. Hai, daerah nyoe phon berarti meunyoe meunan keujadian. Ha, nyang pat geupeugah Pak Keuchik nyang geupeuék seng keudroe geutreun meunyoe teukeudi leupah geuék watèe. Tinggai labang iyup. Nyan sèk deh tukang sunyueng. Nyan ka kureueng yakin ku. Nyan ka kureueng yakin ku bunoe, deh geupeugah lé Abu. Nyan ka leubeh dah ya. Ha. Teuma tameudoa beuna. Tameudoa beulagèe nyan. Ha. Nyoe karena memang nyoe ku meunyoe kon buet ureueng gampông han lheueh lam sidon. Ilôn ka lheueh lôn cuba sipeugöt dayah até ban-ban tagrak. Susah. Hana teuleupah cok, teungoh tapeugöt bilék. Ka trok urat lakèe péng lampôh. Ka tamita péng tabayeue yum lampôh. Sang-sang até tapeugöt dayah nyan kan keu aneuk droe teuh. Nyan keu lagèe nyan peurasaan kamoe-kamoe teungku beuneutoe. Bèk neupike teungku-teungku nyoe hana sayang keu geutanyoe. Abu tu blang blah deh, nyan dub nan brat sakét meuneubeudôh tan lé, Tapi geureumpok wasiet bak punyueng lôn, geuyue peutrok bak punyueng ureuëng droeneuh. Peue neukheun lé Abu, lé Abu, até malam meureumpok lôn, ban Abu woe rumoh sakét Banda Aceh baroesa. Nyan sôk, tapeugah siat bak ureuëng Aceh, lôn han ék lôn jak-jak lé. Nyoe ka leumoh lôn, lôn duek pih han jeuet. Putra Abu lôn peugah, meunyo jeuet Abu peugah bak lôn, boh ci Abu peugah, ngat jeuet lôn peugah lôn bacut-bacut sapo pat-pat nyang lôn duek-duek. Teukeudi ék lôn jak lôn, naseuhat lôn, Abu meudoa beuseuhat. Ha, ngat jeuet lôn peutrok amanah droeneuh Abu. Neuteumiki Abu kôb treb, neuteumiki ié mata neumeuléng-léng. Lôn teupeue Abu taté tangieng Abu meubeuban. Le that macam geuneuk peutrok bak geutanyoe, tapi nafah na han trok. Pakon han trok nafah? Kareuna gobnyan ka tuha. Dudoe geubaca sikrek hadis. Nyan lheueh neutimang-timang. Tateupeue geutimang-timang, neucok jaroe Abu nyoe inoe neupeuduek bak talak. Neugusok-gusok talak neuh dalam keuadaan leumoh neuh sira neuh. Payah lôn singét punyueng. Na putô mantong. Payah lôn singét punyueng. Lôn yue putô sibak awak nyoe. Bék sang-sang treuk lôn kuak peuna-peuna haba. Meunyoe teukeudi hana lé Abu singoh jeuet keu fitnah, kuyue putô. Nyang ka jeuet putô-putô peuék bak media nyan kon keu ria, kon keu meu'ue. Lawét nyoe sabab ka mandum ngon HP. Mita dara barô ngon HP, pasai nyan han jeuet ngon HP. Dumpeue uroe nyoe ngon HP, online mandum. Alah gohlom na aneuk miet jeuet peusan. Nda uroe treuk kana ngon. Nyan lagée keujadian-keujadian nyang tabaca-baca lawét nyoe, insya Allah taala. Ha. Aneuk-aneuk meuka online. Tuh ju barang kapak gi aneuk mie ju. Ha, ureueng nyan mé keudeh u pasai, lé lang ju ideh ju, sigoe ngon kon. Nyan akhlak ka gadôh. Kon lucu nyang ngu. Nyan nyang neupeugah lé Allah, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya meunyoe teukeudi maté ma maté yah aneuk geutanyoe hana ituri agama. Dhi'af nyan laéh, laéh nyan kon hana péng, kon cidra, laéh adalah dia tak paham agama. Khafu alaihim, bahaya. Falyattaqullah. Mandum geutanyoe geuyue peuyo droe keu Allah. Kiban cara tapeuyo droe keu Allah? Ha, na tanyan. Ka trok lom buleuen Ramadhan. La'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai manusia nyang beriman, nyan buleuen Ramadhan ka kujok keu kah, ka jaga beugöt, ka peutimang bujroh, peutimang beugöt. Kiban cara lôn peutimang, ya Allah, uroe ka puasa, watée maghrib ka buka. Bék lé na lam gampông-gampông buka puasa lagée ureuëng jameun. Ureuëng jameun dum nan ileumèe ageuh. Teumpat geuteumanyong pih jareueng-jareueng. Gét that le cara buka puasa ureuëng jameun. Buka puasa ureuëng jameun na nyang ngon uram bulée. Ha, geutilak bajée. Até ka teupot musim-musim reudok lawét nyoe. Ha, kon jeuem-jeuem teukatan uram bulée geuh nyoe. Ka jeuet buka geupeugah. Teuôt lé ureuëng laén, nyoe ka jeuet, nyoe. Pat tateupeue ka jeuet buka, hana deuh lé uram bulée. Meunyoe geudong lam seupôt teungoh cok uroe, nyan keuh watée nyan han deuh. Nyan ka meunurot teumpat dong. Nyoe bék lé meunan-meunan nyoe dayah kana buka puasa, lheueh ilôb mata uroe. Kon ngon su suruné, kon ngon jeuem. Meunyoe buka puasa ngon jeuem, nyan jeuem nyan gohlom teuntée paih ulée sabe. Na sigoe gong hai tim jak di brigade ni. Ngon si peutri. Ataupun idong binatang, meuhan tri ijak ataupun tajam ijak, na awak weng. Nyoe ma biai na awak weng. Lôn na roh ureuëng weng jeuem cuma. Hana kupeugah keu lôn roh awak roh weng jeuem. Manyak ku beurajik. Ho mi awak yue. Kan kuweng keudroe ku lé yue lé ureuëng. Yue lé awak rayeuk balok. Saboh gampông geubuka puasa gara-gara kuweng jeuem ilok. Hom keu ureuëng nyang geubuka-buka. Ilok hana tamphom. Ibi péng 55, yue weng jeuem ilok. Kuweng ilok. Jeuem lasah. Bang geungieng lé Teungku Imum lôn ka trok watée. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Teungoh ibeuet geukheun lé, ikheun lé awak weng, lé awak yue. Teungku, sang ka trok. Ilong hana salah, ku hana kuteupeue. Iyue weng kuweng. Hai tanyoe ureuëng seumeuteh, ilong manyak ku kan ka seumeuteh ku. Dari jameun-jameun ilong ka seumeuteh, nyang peue yue, seumeuteh yue. Ha, hana bantah-bantah ilôn. Ilôn hana geupeurunoe bantah-bantah gob lé mak ku. Ha. Yue deungoe, ka kudeungoe, yue peubuet, kupeubuet. Resiko, awak yue. Bangai teungku nyoe ka troh, geupeugah cit pengumuman. Kaum muslimin dan muslimat, warga gampông Lueng Teungoh, KEK, ka jeuet buka geukheun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Meurupah-rupah lumang meulasah. Bak gampông gob gohlom ikheun KEK. Abéh lumang tikhan sapo, abéh kanji tikhan glah sapo, barô geungieng lé teungku imum. Hai! Palai na ikheun gohlom. Meusidroe hana soe seuôt. Ilôn teuka hana kupeurunoe ku julek. Sese dah ku aju rumoh, rumoh pito keu meulasah. Ha, likot meulasah rumoh lôn. Pura-pura hana rhot. Tapi ilôn ka lheueh kubuka rahsia nyan bak ureueng gampông ku, lheueh kuabeuet. Kupeugah pengumuman di meulasah. Ha, bak-bak ureueng nyang ka meuninggai nyan ka keuh. Lôn kada, takada meujanjian, taniet keu ureueng nyan. Ha, sabab hana rhot lôn mantong maya lôn watèe nyan. Ha, kana toe rumoh ngon meulasah, jadi meulasah sabé-sabé. Lôn peugah bak ureueng gampông. Lôn jameun na salah ku ngon ureueng droen, na tingat nyan. Ya, tapi kan salah lôn, hana kupeugah sit soe salah, abéh pha ipo lé ureueng. Peue tajak peugah nyang kon buet mita pakai. Ha, na jameun geukheun lé teungku imum KEK ka jeuet buka. Dudoe geupeugah teungku imum, "Oh, ku kon kau." Idroen ka lheueh neubuka. Nyan meumasalah sampai salah buka, roh meuweng jeuem, soe weng lôn. Icah geuh ureueng han geuteupat peugah. Tapi nyang ka dudoe watèe ka rayeuk kupeugah. Lôn sebagai bukti salah, lôn lakèe meu'ah. Nyang mantong na roh droeneuh ureueng buka puasa watèe nyan neukada. Ha. Peureulèe tapeugah ata nyan supaya ureueng ngat bèk salah. Nyoe lam-lam gampông itu nyang buka puasa beutôi, buka puasa bèk troe-troe that. Meunyoe troe that tabuka puasa, nyan hana meumakna puasa. La'allakum tattaqun. Ayat bunoe putra, "Falyattaqullah," beuyo teuka Allah. Cara di antara cara ngat yo keu Allah, geuyue puasa. Barô ék tapuasa lé geutanyoe, "Wa may yattaqillah," yo keu Allah cit. Kiban cara ngat yo keu Allah? Nabi neupeugah, "Falyatafaqahu fi dinillah." Maka pahamilah agama Allah. Ngat yo keu Allah, beupaham agama. Cara paham agama, beutatem jak beuet. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Nyoe dayah ka na, dumpeue ka na, dumpeue ka leungkap. Tinggai pakat ngon geutanyoe sagai. Peue tajak peue han. Meunyoe jeuet lôn saran, mak, ayah, hana meuhai péng 2 juta. Neupeubloe encien sineuk, hana payah kadang peubloe encien. Kadang encien nyan siat ka takeubah pualéh-pualéh. Sibuleuen koh sawét dua goe. Rata-rata geutanyoe na bak sawét lhèe-lhèe bak sapo kadang, paleng dit kadang. Ikeue rumoh na bak sawét mandum. Hai mak, hai ayah, ubé nyang mu-mu ikeudeh. Neuwoe inoe siat treuk nyang na bak sawét paleng kureueng sibak. Neumeujanji laju deungon Allah diyueb bak sawét. Nyan bak jih neupeugah. Meunyoe sawét nyang toe-toe ngon rumoh, nyang trok tajak sira tawoe ataupun di sampéng rumoh. Hai sawét, nyoe kupeugah bak kah. Beuraya boh kah ngon awak laén. Kah mulai malam nyoe ka kujok keu dayah. Nyan saat jih muboh. Nyan cit jok, meunyoe mandum neujok, mandum muboh. Han tajak jok, oh, boh preh boh. Ha, cit jok. Manok enggu, geumeukaôi lé ureueng geuyue toh boh, hai meutuwah ka toh boh, hai toh, toh boh, nyan jameun-jameun. Até mantong jak beuet ngon boh manok. Itoh boh manok mirah punggong. Na nyang meuninggai bak itoh, toh boh. Ka itoh. Karena geujok lé Allah Taala untuk membantu agama, tanya. Bèk le neujok. Sibak bak sawét nyan mantong ka bèrèh. Berarti sibuleuen meunyoe takoh dua goe, dua boh mu. Sibuleuen na dua boh mu. Padum kilo, dub nyang kilo-kilo keudéh. Bèk nak kila, bèk nak kira yum kilo lawét nyoe. Neukira yum kilo, até neukoh bak beureujeih ju. Meunyoe yum lawét nyoe kadang-kadang boh 80 kilo. 40 kilo meusaboh. Raya boh sawit, 40 kilo. Nyan takali 2000. Ku saboh sak breuh. Nyan ureueng kriet meunan geukheun. Masalah na aneuk inong hana, hana peue-peue. Adakala neupeuleumah aju bak teungku imum, peuleumah bak ketua pemuda, neupeuleumah bak geuchik, singoh beungoh hôi ureueng. Lagèe ureueng jameun peuleumah-peuleumah bak u keu seumeujid. Rata lampôh rumoh, na lampôh, na bak u seumeujid sibak ureueng jameun. Nyan lheueh geupakat peugöt masjid, langsong ureueng nyang na bak u, geuhôi teungku raja imum syik, geuhôi panitia. Nyoe bak u nyoe ka kujok keu seumeujid. Geucok cèt geupalang. Nyan berarti hana urusan lé ngon po. Bahkan makna hana urusan putra, teukeudi meunyoe panen hana lé cok péng keu po. Kadang-kadang po nyang panen, tapi u nyan geupeumeukleh. Langsong neupeuleumah aju, bak soe neupeuleumah? Bak peungurus. Oh, na bak sawét itanyoe 5 hektar, teuma limong bak tajok keu dayah, weueh teuh. Neupike droeneuh nyan teumaté na singoh peue bak sawét nyan seutôt droeneuh. Meunyoe bi seutôt tanyoe pih hana teupaéh. Hana teuntèe teungku ijok lé aneuk teuh. Tapi nyoe ka tajak beuet bacut-bacut sapo, seumoga falyattaqullah ngon trok buleuen Ramadhan, ngon tatem puasa, taseumayang taraweh. Beuramé, nyoe ka meutamah teumpat seumayang taraweh saboh treuk. Nyang toe ngon seumeujid, seumeujid ju, nyang penting beuna seumayang. Nyang toe meulasah, meulasah, nyang toe ngon dayah, dayah. Inong agam tameuteraweh. Tanyoe keu ureueng nyang seumayang taraweh dayah, nyoe nyang keuneuk peugah. Lheueh seumayang taraweh bèk ilèe neuwoe jiboh. Neuyue kheun kitab bak abon beuh. Bang, nyang seumayang taraweh dayah. Rahmat, meunyoe taseumayang taraweh dayah, na beuet lheueh taraweh. Walaupun 40 minét. Tacok keusepakatan bersama. Ho taneuk jak teuma, tayue baca bab-bab puasa nyang gohlom jeuet geutanyoe. Tayue baca bab jaga aneuk. Nyan aneuk-aneuk teunainan, mandum teunainan. Oh, meunyoe teukeudi tajak ramé-ramé ya biya nyan han lot balèe, neupeurayeuk. Nyan pane salah lôn, salah droe bun beurot. Berarti jak plah kayèe lom, sambong. Kali ata sambong meutamah lom ureueng han lot, sambong lom, beujeuet balèe man sambong lampôh dayah aju. Beumeuhu-hu lagèe geulitan jameun. Singoh até ka gadôh ureueng talhah bacut-bacut. Bèk malèe até. Nyan cara na bak geutanyoe. Meunyoe neutem, nyoe ka nyoe rahmat keu geutanyoe. Meunyoe keu pimpinan dayah sika rahmat. Lé ureueng nyang ka geuwakaf lampôh sika rahmat. Nyoe geutanyoe neucingieng sawét saboh. Saboh mu mantong, sibuleuen saboh mu ataupun dua boh mu sibak tajok, ataupun nyang le bak sawét neujok limong bak. Hana rugoe teuk, tawakaf. Nyang ata nyan teungku bacut-bacut, andai kata soe tu'oh, meunyoe na kaka kadang 200 boh, lam gampông tanyoe na kaka meusu 200 boh. Tajok sawét sibak sapo. Kana si 200 bak, 200 bak nyan ka leubeh saboh hektar. Buleuen ukeue tajok sibak treuk sampai habéh. Sibak bak tawakaf. Tangieng nyang ka buet-buet boh, ha, wakaf. Tapi até rayeuk boh cok pulang. Nyan kon kuat peungeut droen, kon kulucu-lucu, ka lheueh peubuet lé gob. Ka lheueh geupeubuet lé ureueng-ureueng awai. Nyan boh sawét nyan tiep buleuen takoh, kadang-kadang na 2 ton. Kadang-kadang na sawét 1 ton. Takheun lah 1 ton nyang beureusi. Meunyoe lagèe yum lawét nyoe, 15 uroe na péng 2 juta. Nyan péng 2 juta nyan adak tapeugöt bilék-bilék tiplek, tajak mutang barang keudè ka ibi tu. Nyan cara peugöt dayah. Seumoga nyoe akan hadir. Akan hadir harapan dan lôn sangat-sangat lôn harap bak ureueng droen mandum mak dan ayah. Droen bak mi-mi nyang na lampôh sawét neubacut sapo. Aneuk neukarek-rayeuk. Idroe neupeureulèe biaya, lé dayah pih peureulèe biaya. Han lheueh dayah nyoe ngon taeu. Bèk tajak preh, ibantu lé po nyoe, dibantu lé po jih. Dayah lam gampông tanyoe nyoe. Teumpat ibeuet aneuk tanyoe, tucoe tanyoe nyoe. Walaupun singoh ka ibeuet ureueng laén, nyan ka biasa teungku buya krông teudong-dong buya tamong raseuki. Singoh abéh awak nyoe ka trok awak rantau. Man awak geutanyoe hôi yak, tai-tai RBT keudroe. Nyan taeu bak gobnyan. Mainoe akan lagèe nyan, insya Allah. Meunyoe hana neupatéh akan lagèe nyan. Neumeukaôi jua bak sawét nyan tatamah meunyoe aneuk neukanai dayah, ya Allah ya Rabbi. Seulama bak sawét nyoe mantong idong dan jimuboh, boh jih kujok keu dayah. Neubi ya Allah lagée teudong sawét nyoe, beunan beu idong aneuk lôn di dayah. Nyan han sibak meunang kawin. Maka ubit dah modal, mangat that droe, sibak bak sawét tujoh droe malée ureuëng. Hai jeuet cit daripada tan. Nyoe pakon kupeugah lagée nyoe, kalau kutanyong bunoe babon. Na ka ureuëng jok-jok sawét meusibak? Sawét peue ya? Hai sawét geumeuseudeukah, geumeuseudeukah sawét. Kan bak sawét hanjeuet plah keu papeuen Nabi ya. Kon nyan kutanyong hai abon. Soe keuneuk plah bak sawét keu papeuen? Aneuk peungeut lôn droeneuh. Ureuëng gampông na geujak jok sawét ka sibak sapo. Keu modal dayah. Pat ya idong-idong nyang penting beugeutem peuleumah. Oh, nyan hana meu-eu nyoe biya. Hana peue-peue. Karena gohlom meu-eu malam nyoe tapeumurai. Pak Geuchik na sawét keu? Na. Pai keu Pak Geuchik? Pai. Padum bak dan Pak Geuchik, nyoe bak droeneuh jemput. Iran na sawét? Nam padum bak. Padum bak, nyoe inoe jeuet takheun. Ngon kupeugah pengumuman. Padum bak iran. Bék lé nak tamike panyang that, kutreun lôn nyoe. Nyoe hana kuat droeneuh kuwoe. Neukheun nyoe. Peue sibak, wabak, lhée bak, limong bak, padum? Wabak. Pak Geuchik, alhamdulillah. Malam nyoe dua bak sawét. Neungieng Pak Geuchik nyang raya-raya boh. Pak Geuchik selaku yang bertanggung jawab, nyoe Geuchik barô, Geuchik awai. Geuchik awai pat iduek. Droeneuh na sawét? Ha, padum bak droeneuh? Lhée. Oh, makreueh Geuchik awai. Kiban na tamah? Na tamah, bék malée Geuchik awai. Bék meunoe, tamah-tamah likot droe. Ha, berarti Pak Geuchik barô dua bak, Pak Geuchik awai lhée. Nan tukon Pak Geuchik awai geutamah lhée, geutamah sibak. Kon geujak koh Geuchik nyoe. Kon. Pak Geuchik nyoe le pahala gobnyan ngon geujaga-jaga ureuëng. Pak Geuchik awai ka abéh tugaih. Karena ubit amanah, ubit pahala. Geuteupeue droe ka dit pahala, geujak geutamah bak sawét. Kaya Pak Geuchik? Kamoe ka putôh surah nyan. Kamoe bah-bah nyang ka awai ka putôh surah. Ka limong bak, sedeh bat. Pat deh. Oh. Ka gawoe. Mantong inoe. Oh, sekdes teungoh di luwa daerah. Teungku Imum pat? Na sawét keu Teungku Imum? Hana. Ah, mi hana nyan tamita sawét tanyoe tajok Teungku Imum teubiet. Bendahara, bendahara pat? Bendahara gampông na inoe? Na sawét keu bendahara? Nyan Pak Geuchik nyang keuneuk peugah meunoe. Nyoe untuk bak peurangkat droeneuh lakée. Nan tukon lheueh neulakée padum bak kana nyan neu-WA lôn. Kupeue biya kuWA droeneuh? Kon kucok keu lôn. Pat nyang kuduek pajan nyang sehat geubri lé Allah, ho nyang kujak, pat nyang kuduek putra, pat nyang kuseumeubeuet. Lôn lapor pemberian droeneuh. Nyan ria biya, bah beuria keudeh, asai dayah lheueh. Kuyak preh ié keulah droeneuh sapeue tan. Nan tukon keupeue? Ngat meunarék ureuëng laén. Di daerah laén na cit sawét. Beujeuet keu cuntoh syedara meutuwah, dayah nyoe geupeugét beutôi lé gampông. Beulahé gang Koton saboh, insya Allah. Bacut-bacut ngon boh sawét nyan. Ka teumeugot ju keudroe teubacut-bacut. Sidroe ureuëng neujok dua bak, neujok lhée bak, berarti nyoe kana pilihan. Padum bak tajok lé geutanyoe masyarakat? Jeuet jok dua, jeuet jok lhée. Meunyo neuseutôt keu si lawét nyoe dua, meunyo neuseutôt keu si awai lhée. Nyoe kan kuat peubandeng keu si. Lé Pak Geuchik igat nyan le tugaih geulaén. Artinya, nyoe nyang geuikrar. Tapi lôn yakin, nyoe akan meutamah bak ureuëng nyoe andreuk. Ureuëng nyoe leubeh neutuoh masalah. Nyoe kepada Bapak Geuchik ataupun kepada petugas nyang neuhimpun bak sawét, nyang kana boh ataupun nyang teungoh imeuboh ataupun nyang keuneuk imeuboh, göt tajok nyang kana boh. Nyan baja-baja taboh ju keudroe, sira taboh baja-baja sawét laén. Neulapor bak lôn. Seulama lôn sehat na lôn jak-jak, lôn kampanye cara droeneuh disinoe untuk peugét dayah. Lagée nyoe kheueh cara ureuëng jameun geupeugét dayah hai syedara meutuwah. Bék neujak preh péng bak peumeurintah. Pane tapreh péng bak peumeurintah, JJKA ka ili. Tapi gohlom ili. Gohlom. Teukeudi meunyoe ili paki ya biya, ka keuh. Sabab tanyoe pih hana sakét-sakét, takupue JKA. Ha, idroe rumoh-rumoh sakét jeuet. Meunyoe teukeudi pinah rumoh sakét, hana peue-peue cit. Mai droe teungoh sakét biya. Kuat kujak bak rajah, geupeugah lé apa karya. Na ureuëng tanyong, nyoe kiban cara apa JKA ka hana lé, ureuëng gasien teukeujak rumoh sakét putra geuba. Bék lé tajak. Man ho tajak? Tajak bak dukon. Peubuet keunan rajah. Berarti woe bak jameun lom teuh keumulian sama dengan. Ha, hana masalah. Nyan teungku warna-warni kehidupan. Ha. Nyan persoalan-persoalan lagée nyan. Pakon sempit? Karena geutanyoe tapeusempit agama Allah. Cara tapeuluwah agama Allah ngon tapeuudeb dayah, tapeuudeb iéleumé, tapeuudeb majelis taklim. Insya Allah akan geupeumudah urusan geutanyoe lé Allah. Nyoe mak dan ayah, abang-abang bak bandum, neuikot teuladan bak Teungku Keuchik geutanyoe. Nyoe kepada hadirin muslimin nyang neuikot acara live streaming malam nyoe, nyoe peue gampông nan, nyoe ka kukong bayang. Alue Lhok, Idi Tunong, Aceh Timu. Nyoe malam nyoe di dayah Bustanul Raihan, cabang Abu Paya Pati, bertempat di Desa Alue Lhok, Idi Tunong, Kecamatan Aceh Timur. Oh, Kecamatan Idi Tunong, kabupaten. Nyan ka meuhi sakét ku. Nyoe na deuh lé ureuëng ku, bibok aku nak treun. Aku buka puma, na deuh lé ureuëng ka itam mandum. Ha, jadi kepada muslimin dan muslimat, nyoe dayah nyoe si baru dibangun, baru sithon. Tapi alhamdulillah luar biasa. Pak Keuchik kamoe malam nyoe geuwakaf sawét. Ha, nyang kana limong bak. Dan masyarakat idroe neujok sibak-bak sapo. Nyoe akan até geujak keuchik indre, bèk na tanyong. Keupeue sawét? Hana kubi. Nyang hana geubi Pak Keuchik, bèk neukheun teupeu. Hana peue-peue. Tayue beu Yasin bak awaknyoe tu. Kon tabeu Yasin beumeuninggai kan nyan. Beuleumiet até neuh. Sabab nyan keudroe watèe teungku, geulantoe aneuk teuh. Seulama imuboh bak sawét 25 thon. 25 thon, kana ureueng meunua geutanyoe 25 thon. Mian aneuk mian kana, siat na dong peugah siat aneuk. Ipreh geutanyoe meuninggai, neupeubloe lam boh sawét. Mami ka lheueh tawakaf, hai peubloe lé. Semoga nyoe cara nyang na inoe di gampông Alue Lhok, Kecamatan Idi Tunong, Aceh Timu. Jeuet keu contoh keu geutanyoe nyang laén nyang na di luwa daerah nyoe, nyang ikot stream, nyang ikot streaming malam nyoe. Apa yang mudah bagi geutanyoe, maka bantulah agama Allah. Cara tabantu agama Allah ngon cara tapeuudép ileumèe agama. Dubna fitnah yang terjadi kepada Islam uroe nyoe. Macam-macam keujadian. Gohlom pernah tadeungoe na ureueng yue jak li ayat Al-Quran, tapi lam buleuen nyoe na peundeta bangai beuhe dipeugah haba bak media. Ubena ureueng karu, bahkan droe sabe keudroe-droe beungéh. Kenapa dia berani? Ada yang menyuruh. Putra ipeugah, iyue li ayat Al-Quran 300 boh. Diharapkan bak Menteri Agama untuk dijak li, iyue li Al-Quran 300 boh ayat. Andai kata gadôh ayat Al-Quran di nanggroe Indonesia 300 boh, nyan program jih. Kiban taneuk peuseulamat? Berarti nyoe Quran nyoe reuloh. Inilah nyang ineuk reuloh agama. Nyoe teungku cobaan, tameudoa bèk geupeutrok lé Allah, tapi tidak akan trok. Han trok teungku. Innahu lahafidun dalam Al-Quran. Sesungguhnya Allah, innahu lahafidun. Allah lah yang selalu menjaga kemurnian, keselamatan Al-Quran. Cara tapeuseulamat asoe Al-Quran ngon cara tajak jok aneuk bak beuet. Nyoe dayah kana, modal kana bacut-bacut sapo. Neumeujok-jok syara meutuwah, tameukarat-karat. Boh neuci kalon, putra nyang taneuk preh uroe nyoe. Donya ka lagèe nyoe macam. Keuadaan geutanyoe masyarakat lagèe nyoe macam. Ho nyang tangieng ka lagèe nyoe. Meunyoe takalon bak janji, taneuk kalon bak janji dan taneuk ngieng pembuktian, berarti Dajjal akan muncul. Pajan trok? Watèe geujok lé Allah. Itulah fitnah yang sebenarnya. Man ék trok bagaih that, kadang-kadang ireumpok eu lé aneuk geutanyoe, naudzubillah min dzalik. Tanyoe mandum taharab bak Allah, bèk tareumpok kalon. Beuawai lham geutanyoe ngon lahé deujeue. Sabab meunyoe ka trok jih ka teuntèe. Ubeuet harapan keuselamat. Karena Nabi neupeugah, hana ureueng seulamat bak watèe nyan, keucuali ureueng-ureueng nyang geupeuseulamat lé Allah. Padum droe ureueng nyang geupeuseulamat, man saboh donya tapeusapat ureueng, nyang na seulamat geupeugah 12 ribèe droe dalam saboh peundapat, na nyang peugah 17 ribée ataupun 18 ribée droe. 18 ribée droe. Saboh donya ureuëng 18 ribée droe nyang beriman, nyang laén teutot dan jeuet mandum. Nyoe teungku resiko fitnah. Apa yang kita banggakan? Peue treuk nyang geutanyoe banggakan untuk kehidupan dunia nyoe? Dunia nyoe akan berlalu. Kalau kita tidak meninggalkan dunia, dunia itu akan berpisah dengan geutanyoe. Mandum teuh lagée nyan. Maka wahai ureuëng syik meutuwah, teungku-teungku banmandum, teruslah mengembangkan diri. Tapeuseulamat agama aneuëk droe buet droe keudroe geutanyoe. Allah geutitip aneuëk dalam keadaan suci. Tameudoa bak Allah, andai kata tanyoe tawoe bak Allah pajan nyang geupuwoe, bék takeubah asoe darah gapah tanyoe dalam dunia nyoe, nyang aneuëk-aneuëk nyang jipeubuet desya. Meunyoe awak nyoe jipeubuet desya, ka teuntée tanyoe dalam alam barzakh meureumpok bala Allah. Itanyoe mak, tanyoe ayah, tanyoe beutateupeue droe taneuëk gob cit. Itanyoe na ma teuh, tanyoe na ayah teuh. Mak ngon ayah tanyoe, nek aneuëk geutanyoe uroe nyoe. I aneuëk tanyoe ihôi nek. Itanyoe ma teuh. Allah Taala geutitip tanyoe bak mak teuh dalam keadaan suci cit baroe jih. Uroe nyoe geutanyoe cukup le desya. Soe nyang tanggong jaweueb desya geutanyoe uroe nyoe? Droe keudroe geutanyoe payah beutanggong jaweueb dan ma ngon ayah tanyoe wajéb geutanggong jaweueb sampoe uroe kiamat. Maka bertobatlah. Hana sayang neuh keu lôn, hana masalah. Adak sakét-sakét ku ilôn kujak keunoe bak droeneuh. Nyoe kon kujak curhat, memang sakét. Lôn jak lôn jak peugah, hana neupatéh, hana sayang neuh keu lôn, hana peue-peue. Neusayang keu mak neuh mantong. Neusayang keu ayah neuh mantong. Sabab utang nyang han glah-glah sampoe ngon lheueh maté teuh. Utang manusia ngon manusia nyang han glah adalah utang aneuëk bak ma bak ayah. Nyan beurangkapeue tapeubloe tabayeue utang ma ngon ayah, han glah syedara meutuwah. Pakon han glah? Karena dalam tuboh tanyoe na darah ma, na darah ayah. Meuseubab na tanyoe lam donya nyoe, ngon seubab na mak na ayah. Neucok cuntoh bak Teungku Keuchik, dua bak bak sawét geujok malam nyoe. Sibak keu mak neuh, sibak keu ayah. Mungken saat treuk geutamah keu droe keu sibak, geutamah keu peurumoh keu sibak, ka peuet bak. Tamah keu nek sibak dua, mong bak. Meunan cara meuseudeukah kan Pak Keuchik tok. Mandum tanyoe meunan, paleng kureueng dang-dang ék tabi laén. Nyan adalah pengganti amalan geutanyoe nyang tapeubuet langsong keudroe. Seumoga nyang cara nyang tapeugah nyoe, nyoe lôn teujieb peugah, kareuna óh watée lôn kalon, seumangat ureuëng droen bak neupeugah dayah. Andai kata meuseu sithon umu dayah tok balée saboh teudong, hana kupeugah ilôn geutanyoe. Tapi nyoe lôn peugah, pakon lôn jeuet peugah. Beuhe lôn, lôn tanyong pat Teungku Keuchik, lheueh lôn kalon bilék nyan. Gurée nyang peugah, Pak Keuchik teungoh geupeugah bilék. Aneuëk gobnyan bék iwoe lé. Ha, artinya geuneuk keubah ju inoe dayah. Alhamdulillah. Sama dengan aneuëk miet ka na inoe. Tapeugah bak aneuëk, tacok jih tawoe yue bak sawét. Nyoe GAM kah jaminan. Meunyoe gohlom gadôh sawét nyoe, bék kawoe-woe dayah. Neungieng teukarek beujeuet treuk bak ikoh. Salah-salah aneuk miet ibon. Imé beko ikoh. Itulak bacut-bacut, ikoh uruek, buka keruk-keruk. Mia ka hai idong lé. Artinya meunoe tapeugah bak aneuk tanyoe, sawét nyoe padum boh, padum thon treuk imeuboh. Nyoe sawét nyang teuneuk jok padum thon treuk imeuboh. Nyoe kira-kira 10 thon treuk na boh, normal na 10 thon. GAM, nyoe sawét nyoe 10 thon, 10 thon treuk bak adat imeuboh. Boh sawét nyoe ka ayah jok, ka lôn jok keu dayah teumpat kah beuet. Seulama bak sawét nyoe mantong teudong, meunan aneuk meutuwah kadang, bék malée lôn. Bék jeuet bak sawét keu geulantoe kah. Bék jeuet keu aneuk lôn bak sawét nyoe, kah nyang aneuk lôn, nyoe ata na dudoe dan han jeuet lôn puwoe lam kuburan. Ka jaga aneuk bak sawét nyoe. Nyoe hareuta geutanyoe, ramé-ramé ka tajok keu dayah. Meunan neupeugah bak aneuk neuh maséng-maséng, supaya aneuk geutanyoe nyan ngat na semboyan udeb. Lôn kujak beuet yah lôn jameun geujok bak sawét sibak. Ijih na kisah udeb isingoh bak aneuk murit ipeugah. Lôn geupeudong lé yah ku i sampéng bak sawét, geusipat soe panyang lôn ngon sawét. Sawét watée nyan na imuboh 15 thon, geukheun lé yah lôn bak lôn. Seulama boh sawét nyoe mantong imuboh, bék ilée kawoe kah keunoe rumoh. Meunyoe kawoe, sigoe ngon boh sawét kukoh kah. Nyan hai jeuet woe. Até ka neungieng bieng-bieng u gampông. Awak ka jak gak, woe siat. Ka cingieng na boh sawét likot. Nyan tanyong-tanyong tinggai ju koh boh, koh jih. Trok bak keunan payah kupeurunoe. Hana kutoh peugah pih. Boka keuh. Ha, nyoe ka tapadai 'oh noe, lôn lakèe izin, nyoe mak nyoe hai lé. Ha, izin beurayeuk aneuk miet nyoe pih mantong na acara. Nyoe ka lôn peutheun-peutheun droe, bak lôn bayang-bayang bunoe han trok pih 15 minit bak lôn peugah haba. Teutapi, lôn kalon seumangat ureueng droe, walaupun nyoe ka na dak, walaupun nyoe ka hai teutheun, tapi ka hana deuek tangieng sapeue. Lôn jak, lôn mengharapkan bantuan Allah, maunah Allah. Lagèe tapeugah bunoe, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Lagèe tapeugah bunoe, "Ilahi anta maksudi." Maka lagèe nyan lah tujuan udép geutanyoe nyang seubeunarnya. Udép lam donya nyoe mita ridha Allah. Ureueng nyang santôn aneuk yatim, nyang sayang keu aneuk yatim, geupeuamphon desya lé Allah. Tatem geusuek ulèe aneuk yatim, geubri syeuruga keu geutanyoe lé Allah. Akan geupeuamphon desya dub na ôk ateueh ulèe aneuk yatim nyang tanyoe geusuek, geubileueng ôk nyan lé malaikat, geupeuamphon desya geutanyoe sebanyak rambut yang ada di kepala anak yatim. Maka ilôn lôn jak-jak, droe lôn, lôn akui lôn le desya, le salah, lôn geusuek ulèe awak nyoe. Lôn berharap hadis nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, haba Rasulullah, kalam Rasulullah, Nabi hana geupeungeut geutanyoe. Lôn jak geusuek-geusuek ulèe aneuk yatim. Tiep malam, tiep uroe, tiep malam, harapan lôn, semoga Allah Taala akan geupeuamphon desya lôn, geupeuamphon desya ureueng syik lôn, geupeuamphon desya gurèe-gurèe lôn, neupeuamphon desya ureueng mukmin dan mukminat, muslimin dan muslimat, umat Nabi Muhammad nyang lôn turi ilôn, ataupun umat Nabi Muhammad nyang hana lôn tupat ilôn, ngon beureukat aneuk yatim nyang mulia nyan. Nyoe, ikeue nyoe meumeugang. Kiban cara lah aneuk miet nyoe beuaman, aneuk miet nyang bunoe tasanton. Dan ikeue nyoe na uroe raya. Tameujok-jok ju boh sawét saboh-saboh mu sapo keu bajèe aneuk yatim. Tameuripèe-ripèe ka hana leungkap pakaian, na lah meubajèe meusaboh. Bèk susah that mak ih. Nyan cara geutanyoe membela awaknyan. Singoh bak sawét nyoe akan geuolah lé Abon, nyoe bak sawét nyang neujok-jok nyoe kupeugah beutrok ju keudeh, padahai ka keuneuk treun. Meunyoe teukeudi dayah ka lheueh, bak sawét mantong meuboh, ho tamé bak sawét nyan biah. Nyang bèk neucok pulang. Akan tateurimong aneuk yatim inoe dayah nyoe. Aneuk yatim inoe dayah nyoe tateurimong. Pat mantong aneuk yatim nyang reuncana ijak keunoe mondok, maka mereka itu bebas biaya. Pane biaya? Nyan bak boh sawét nyoe. Aneuk droe ka malém, dayah ka lheueh, sawét mantong meuboh. Ho tamé péng boh sawét nyan. Nyoe makin trép, nyoe makin le. Alhamdulillah, insya Allah beureukat. Tokoh nyang jok malam nyoe phon. Ureueng nyang tapiléh lé geutanyoe. Meunyo ka piléh, piléh beutrok. Bèk piléh ét meunang keuchik tok, bak jok bak sawét piléh cit. Ka tajok. Na sawét kadang singoh meusiribèe bak. Nyang ata dayah nyoe. Pat nyang itimoh, itimoh, nyang penting tapeuleumah. Pat nyang tapula, tapula. Padub bak nyang tajok, tajok. Boh sawét geutanyoe nyan singoh. Tanyoe hana lé ka tawoe bak Allah. I dayah nyoe ka udép dewan guru ka ramé bilék pih ka na. Inong agam tateurimong aneuk yatim. Aneuk miet gampông nyang beutôi-beutôi gasien ineuk jak beuet hana péng meusiribèe rupiah. Cok jih puwoe keunoe dayah. Bèk jeuet keu peurusak agama dalam gampông. Nyan tameutalông-tulông, tameukalon-kalon. Andai kata tapeugah hana biaya, nyoe keuh boh sawét nyoe nyang akan membiayai mereka. Breueh keu aneuk yatim pat tacok. Droeneuh mak seulama mantong neujak beuet inoe. Pue uroe geupeugöt beuet, sira neujak neumé breueh saboh reugam. Droeneuh bang sira neujak beuet, neumé péng 2000 ataupun 5000. Takumpolkan. Tapeukab ngon péng boh sawét. Insya Allah ka hana le meubreueh teungku na. Berarti breueh aneuk yatim singoh itanggong lé boh sawét. 15 uroe sigoe panen. Walaupun hana meusigoe panen, dang-dang na harta droe dayah meutuwah nyoe. Tapi insya Allah, yakinilah, insya Allah, dengan kekuatan bersama, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a," ka pasti kekuatan agama akan bertambah. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah sedekah yang terkumpul malam nyoe 820 leubeh. إن الله وملائكته يصلون